Kirang tang jahong ni pai kitomarni lakai hokke prasur ke Barhampur LAC MLA Jitu Goswami West Karbi ang long vot hadang so lang pi to long an nang kahumria hud vot hadang so Karbi lang pi aroi parai an ke Nagaon district kaningje aphuthak Karbi ang long exam hampang asong atum MLA Jitu Goswami kaningje alam ke chkroi dun thekthi lapen aning hang aling si kaningje pupen exam hampang asong atum so dapen pinrem pon Lason sidhan sari APHLC atum tami pirangkia mai long pending kang samse lapen sodak pen kapinrem pon MLA Jitu Goswami ke wang ke tu jitu rat pen pace bhong ye phan so situation ke phang no je phan sia lang li ki wang la dake nanat pu pace bhong yi ron kang thur je phan sia lang li la dak na claim la sini tum bang ke kondep lo lang li phan monon phi la sona statement bang ke lang li Pipeda nanggi lepengke lason unofficial akan mengalang li klaim peda nang itu si sodak pen pacindilo MLA Jitu Goswami lepuson madu aphan parjuje pin pen ke banki rarapan nang ke pachar boji aphan chot athila da ke 6 schedule ahoi council do MLA do district administration do lasila puson alang ni ke bang pen aling hang aling kaningje ke pin rem do la pen mo apila puson alam the kaningje pon pe de je aphan si pherangkia mai long pen APHLC dhansari CC maipu Mohan Singh tokbi ningje pon ang parta HAD Minister Kaprega Khayaphan ki pidera jok Women Wing Sesi basa ping tipi ningkang zam selam the chipaklang la pen prabjin pen karbiang long pen bang pho MLA tumang bong si HAD Minister Pivek nangji pusi ke hang pusi pherangkia mai long pen ningji pon non kopi posi ladak nilitum pherangkia thang non chaklang nang kok ma polotang te la loje nilitum karbiang long sita me MLA bang pho do ke haidun sita me kopi posi alangli Dr. Himonto Bisa Sharma bang nilitum karbiang long MLA bang pho do kok aphi posita me bang kichi sophan kopi posi pirong loma lasi arjukang tung tapen pachini gang larang diphan arjukang tung nilitum bang ke emethang karbiak hai MLA bang pho ke hai atum sita me ke hai ongdung pen si ke hai tangte kopi posi dolor pile ba khai phan pirong loma labang chok chit ake hai Himonto Bisa Sharma phanalang riphan nili tung News report KTV News